Horas dihita sa lut na. Di hamuna manami doti na nami. So nang yanakon nami narong di bagas joron to hatta. Lasong amanami inanami narong di bagas na binuaeng na madohoti parminggota diaryanon marhita live streaming. Tapos ada maroha dohot pikirata. Tapos kama parminggota marhite edde nomor 574 ayat sada sahat rodi ayat tul. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Debatado haporusatta dohot haguguotta, pangurupi situtu di hagugotan, akka na mangonay itu hita, di bahini, dang mabiyar hita nang pebalik tanoon jala lalu-lalu akadolok laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Ali Tuhan debata pargogo na so hatudusan, amanami na di banuagitjang, di paboto kodo tuaka paroha na siya purbay, marhite-hite bitang, nang tubo anakmu nasa saday, sodangi marohanami, asa hutadahami haporsyaon nasitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamulyaw sogot marhite-hite anak kaolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
inyo kamu patik ni debata, ima natasurat di 2 Korin 10 tolu ayat 11. Ope ale akadungan say lasma rohamuna, say olo mahamu patuguon jala apoan, sadama pikiramuna, radoti hamuma damai, asa didongani debata, parholong roha jala pardamai hamu. Atong rap mangidogogo mahita taringot tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na ubar tu patiki. Amin. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasisani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami, akka na mangarsakod dosa nami. Say sahabi matubagasan rohanami, hasisaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marha porsyaon. Laho manggotapon nasa dusa dohot roha portibion. Asa hupasahat kami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegima hata baga-baga taringot tu hasani dosa. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akana luja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu. Guro kamu masian ahu. Aina labok doahu jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augaku. Jalan yang dodohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di jebatana di gijang. Amin. Hatani debata nagabi epistel di Perminggota di Sedadion ima di Sada Korin 12 memuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama secara responsoria. Sada Korin 12 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Alai dipangido rohaku ali akadongan nang matorang boto muna taringot tu akka partodion. Boto hamudo naung hirarito ujara di sarat hom tu akka gana-ganaan menunggu asi pelebe guam. Di bahini hupa boto hom matohamu dang terbain halak na makatai marhite-hite todi ni debata maburai Yesus jala holan marhite-hite todi porbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sirohani alai sada do todi. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do debata amar nama kohosa di bagasan sasuni. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahot todi tuganup. Ai tunasada di lehod do marhite todi hata adisuhon. Alai tunasadaan hata kaparminotoan marhite todi nasasari. Tuna asing muse haporseao di bagasat todi na sasadai. Tuna asing kuaso pamalupon di bagasat todi na sasadai. Tuna asing guru patukahon haromangan. Tuna asing panuniraman. Tuna asing manadararan di todi. Tuna asing muse makakahon di hata na lebar. Tuna asing pajorhon pahatani. Ayat 10 sada rapi tamat jaha. Alai saluhut nai ipatod di sasadai. Ay asing-asing di salihoni tuganup lomon Tuhan. Ido sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni debata. Jala na peopsa. Amen.
tahatidak ko mahaporsyautay, songon na hinatidak ko ni dongatta sa haporsyaon di sadok bortibyon, rap mahitamandok, au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudasna, palangit dota, au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaray, iman natin ibuhon si Maria, na gabi-gabi seton di porbadia, andorang suaga. Hidup hatta na tumaon na bernit, di pangunan silatus, na mati tarpadol di ibana di hapon sula, na tuat buang itu bintang, mamla manguli ada patutu, na menaik suruh, lawan bersama debatan Jehovah, amanai perguguna sehatu dosani, disimai bana pemamulak sogot tutanoon, mangung mihalak na mangulu dohot na mati. Au kutsea ton di perbadia, dalarong sada huria na badia, huria topan na Kristen ada badia, dohot biasa ni dosa, dohot dihatay na mandok, mulak mangulu sogot daging dihalak ng mate, dohot dihangkutan na surasuda. Amen. Titing di minggu paduahon dung Epifanias tanggal 16 Januari 2022. Bagian na parjolo tema minggu. Goar ni minggutta sadarion ima minggu paduahon dung Epifanias doho tema debata para siroha namanotong. Bagian na paduahon danak nasorang. Na di hari Rabu tanggal 12 Januari 2022 di basa-basa hotu hatta danak buru di keluarga Niamata Septian Ferdiansyah Togatorop Inata Rafika Maya Boru Sitorus Inganan Nasida Jalan M. Alfar Abarkah nomor 155 Pancoran Mas, Depok, NIR 1920 Wik Pitu Manang Laodikia. Di pasu-pasu tuhatta madak danaki songoni nang natorasna. Bagian napatuluhon, barita habot niroha. Naparjolo na di hari Kamis tanggal 10 Januari 2022 nunga jumolo marujungolu inata nonya simajutak tiurlan borusiagian umur 87 tahun. Alamat Jalan Belimbing Walu nomor 110 Depok Sada NIR nomor 37 Wik 2 Manang Philadelphia. Kemudian di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 di TPU Kampung Kandang. Na paduahon na di hari Kamis tanggal 10 Januari 2022 nunga jumolo marujungolu amatta situa tibul Julianus Pardede umur 45 tahun. Na hinabaluhon ni inata Karla Wehelmina Wohororuntu Boruna Pitupulu. Alamat Jalan Teratai 2 nomor 130 Sia Depok Sada NIR 1212 Wik 2 Manang Philadelphia. Tuudean di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 di TPU Kalimulia Sada. Titingoma na pinatikoson na tersurat di warta cetak. Tabuan ditanyangta asa tumibu tarapul keluarga na tinadikonna.
bagian na papaton paporhatos situa na pensiun. Di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 di permingguan pukul 10 dung 10 jamita patupao ni huriatta do acara paporhat situa na pensiun tua mata situa martubur simanukalit di siala naong marumur nasida 65 tahun. Bagian na palimahon konven pandita dohot pangula nagok tiki. Konven pandita dohot pangula nagok tiki distrik 20 lalu de Boskap patupahonna di hari Senin tanggal 17 Januari 2022 maringanan di HKBP Cimanggis. Bagian na ponopon titing nasujinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinaraden ni Huria dohot marhite grup wea kelompok pertanyaan tabe. Songonima titing masa di Huriatta di bagasan Minggon, saya di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di warna. Amin.
Dami ni di batana sumurung sian saluku naroham. Ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Baritanau di nagabi hatan debata di mingguta padua kondung Epipanias. Ima natar surat di buku Pesalmen bidutul pulonom. Mamukame sian ayat onom sahatu ayat 10 sada. Tangihok kamu mahatani debata. Puji-pujian marningot dengan bahasa ni debata. Tolhas ro di langit do aka asin roham ale Jehovah. Tolhas ro di aka obu do hasitongam. Sobokon aka dulu ni debata do hati koramu. Doson aik nasumar do aka pangukumu. Di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehovah. Tungna arga situ tudo asin roham ale debata. Jadi marhapo rusan di parlinggo manihabong mudo akka anak ni jolma. Dihamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupo kodo tu nasida sian batang aik niakai saumi edemi. Ay dilabung mido mual hanguluan di bagasan hati romi huidahami hati uron. Sai panene maasini roham tuak kana tumadako. Jala hati gorammu tuak kana ujur marroha. Iman sahakna. Dihamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Somaldo tahatakon ngoluon ima pilihan. Hidup ini adalah pilihan. Tidak bisa mendua. Tidak bisa dua pilihan. Harus menentukan satu. Tidak bisa kompromi. Hatan debata ada madogi. Di Jakobus ada ayat walui. Halak nomor 2 roha. Nagaur doi di bagasan nguluna. Orang yang mendua hati tidak akan tenang dalam hidupnya. Paroh kau ma diamak kadonga saha porsiaon molo say merdua roha dui. Dang sonangi. Dang tabu pakilalani. Molo di paborha anakna tu semarang markulia le si merdua roha. Ba dak sonangi. Saya turu tiap minit teleponon dari ditik. Ala merdua roha mana pasahatot tu di bata. Mardonga pesongoni marrumah tangga pesongoni apalagi ma di bagasat turpu tahun nana yang dipatakas di batang dipatakas par pesalmen. Sasitong nakon mulai imanan yang sian ayat sada. Asa berengota nama saya menarik di dok par pesalmen di ayat sada 1 ayat 5 ima sada pilihan. Pilihan na parjolo ima jolma na mangolu di bagasak kajahaton. Dia memilih hidupnya yaitu ke dalam dosa. Bohado di dok dia saya 1 limai. Mulai dungo ibana saat tuna modong holak kajahaton do dipilih di bagasan ngoluna. Holak kajahaton do na adong di keluargana. Ido benarong cap nang stigma. Ya kasada luat. Adong kampung narkoba. Adong imana kangani. Ya ado rupani di sada lua tiba ido kampung beting. Adong di sada lua ti ima huta Sarajevo. Adong di sada lua ti ima sti marwani adong ima namar lapatan sada luat di bagasan lua ti holan akai mana kangani dosa Arya do borgen. Bahkan idunang natida di pada Narobi, Sodom dan Gomora, Arya doh borngin, hola dosa diulahon. Ido pilihan di jolmai. Jala molo pabadia bidahon, ikalwarhon dosa ni.
dang cocok ko di hutaon. Molo soon na paburju-burju dang cocok ko di hutaon. Sehingga di satu kampung itu, ima holan akaima dipikiri nak kajahatan. Iro na binereng di parpesalmen, di sada huta sada luati, ima na mangolu di bagasan ima, pargado buson na mangolu di bagasan, iro di aya opating. Di aya opati, na mangolu orang di bagasan gete-gete. Doho pangisahiyon, ima di rohanang di pamangan nasira. Nabadua ho dawa kadonga sahapor siya o mamusay aya onom ma. Pilihan napadua ho ni aya onom satu ayat 10 sadai. Ia dipilihan napadua hono luar biasa do dipatolkas parpesalmen bahwa dalam pilihan ini dia katakan dengan bahasa ni dibata tuaka nahot. Tuaka nama nadda ima di paturuhon isedo nama nadda di bata. Di Papua parpesalmen ini ayat onom satu ayat 10 sadai molobuina satu ayat 10 tuli di patolkas madisi. Orang yang sudah mengenal isedo di bata dibuka parpesalmen ma siapakah Tuhan itu? Ido minggu Epifanias. Molom di minggu Tanah Salpu. Di Lukas 10 ayat 15, 1 ayat 22 sudah dibuka, yaitu Yesus dan Yohanes Pembaptis. Siapakah Yesus itu? Nunga di patolkas jami Tanah Salpu. Ia Yesus nunga di Papua. Isi ibana di bata dahon. Nuang lempal tak mamusanya di dok parpesalmen. Asa unang tada Soekarno namar Tuhani. Unang tada Soekarno namar debata. Unang tanda-tanda Soekarno, namar Huria, namar HKBP. Jangan hanya di kulit-kulitnya saja. Tetapi kita harus mau masuk mengenal unang suam-suam kuku. Unang ngali-ngali somohop. Alai ikepatar. Ikonadong dampak idonanidok ni parpesalmen. Tabuk kama sada-sada. Di ayat onomi. Didok parpesalmen ma. Songonon isi do debata. Diak kana burji. Tol khasro di langit do aka asini roham ale Jehovah. Tol khasro di aka obudo hasit tongami. Omma didok ibana. Iya debata ima debata naguk asini rohai didok ibana ma tol khasdo rodi langit asini roham. Tabayak ko madia makadongan sahapor syam. Asini rohani debata dan hasu hatak kita. Sampai tolkas rodi langit di dokon asini rokan di bata. Dangadong naboy mangukuri. Dangadong naboy imamar mabain suhat-suhat ni. Molo di dok tolkas asini rokan di bata. Sahat rodi langit ima naso targo barhobbe ima habalgon. Bahkan hola pesawat do peta bereng tibu. Ngata hilalai nang luar biasa. Alai anggo asini roh bata lobi sianido pe kekuasaan na nidok na kengani hati goranna do asini rohana tuaka na burjumar roha tuaka na setia tu de bata. Jadi ido neng hatarida honota dapat tuduhon na kengani asini rohani de bata manotong ido tema ni minggu tai. Jadi bolo manotong ibana dak kasuhatan dan boido honota terbatas. Dan boy dohorota sahotik. Alai asini rohanai pola do didok nakangani ima tolkas rodi langit. Asa unang songon amado inaing. Ado sada do amado inam. Mardalam manasida. Tu sada kota HP. Tepik dibereng ima. Bahwa miak nasida mobilna nunga hurang. Ujung narupani lawa manasida tu pembensin. Lawa mangisi miak HP, tiki mangisi miaki, dibereng amat taima, mantan ni inatai, tiki marhale doli-doli, do anak boru. Imana ma mangisi miak ni amat tai do inatai. Do sai diisi Roma amat tai di dokma. Bereng mama, madok muliate mahotuau. Masa? Ai sugeri dan jadi auto ho jadi di mana ba suamim kerejoni pembensin ma suamim ninna amatai
Si menatai, dungi roba musei natai dok ma. Dahang pak horo madok mau lihat itu basah. Ai sugari dan jadi auto hodo tukang pom bensin begabi suami imana heddo gabi pengusaha. Ninna marubal ujungnya merberema nasida di bagasan mowili pola merbulan-bulan. Labatan nahan donoku ala dang di boto asiniroa ala saya dibanding-bandingkon. Jadi molo mar suami istri una pola ora banding-bandingkon be. Molo unga berkeluarga ba dihamulate ho matong amatai dihamulate ho menata una saya dibanding-bandingkon be ya halet tunajulan haletuan halet tokkar songoni. Ai di batape dang di halo mohon membanding-bandingkan ima asiniroha dang di halo mohon debata akan songoni alaikum manadda dong. Ikon iman keng asinirohanai didok keng tol kasro di langit dun lapatanna di si tidak terbatas songoni manang holong niroha asiniroha ni jolmai di bagasa kita ikko boy nakengani tol kasro di langit tidak terukur nabaduaho di ayat pitui di ayat pitui tak kasih dok sobokon akadolo di debata hati koram dosot aik nasumar doa kapangumu di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale debata. Iya debata di dok parpesalmen ima debata naguk hasit tongan. Di gobar kodo pola doson songon aik nasumar dan aik lapatanna nagabiro songo peristiwa nasumar. Alai di gobar kodo holong nirohana hasit tonganna uhumna nang holongna ima songon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan samudra digobarkol songo gudang ni air di laut ima bayaku kamu kadonga sahapol siaon holong nirohana do hasitongan dang adong jolma nama boto 3 liter ma air di laut aruna boto amang aruna boto hamu amang do taminang 3 liter ma 3 ton ma air di laut dang adong nama boto ay molo taboto pe molarong lao meneliti ana otoi untuk apa pola ukuran ni ai di laut sedia ton sedia alana mengalir di terus labatanna songoni ma di debata bahwa hasitonganna dohot imana keng holongna laho mapermudu-mudu doson songon aik di samudra danga dong na boy dan tarsuhat ai bu hita tasuha holong irohan debata tabayako jadi abak kadongan mulai hita diburtian sia bulan barata bote yang kurang asinirohan debata si sia bulan ini kita margel loki marhuai di siwion ni natuatui di siwion ni ibu holong nirohanai alai di bayar debatado imadak kasuhata kita di si rahim kita di waktu di dalam kandungan ibu holong nirohani debata nama dongani ido parpesalmeni iko boy ma berengotta songoni di bagasan 10 tahun hasit tongan ni debata. Amen. Ido tong unang gali-gali. Nabatuluhon di ayat walu. Di ayat walu takasi dok tung na arga situtudo asiniroham ale debata. Jalamar haporusa di perlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolmai. Oma musai nama seminari. Iya debata songon naidok naimane. Ima debata parmahan nama ngalinggomi. Ima di Pesalme 27 Jehovah do si parmahanau dan tagamo kuranganau di dok parpesalme la songonido debata di parlinggoman ni habongna songonido akka anak ni debata anak ni jolmai di pargobar kodo songon habongna di habong ni debata tabayakoma manu bohado manu holam menitas tolornai itoro iduk nai itor diwudui mengalus pangano krak kina itoro sudi itorita dadu iduk nai laho mangali umangan jala hola ro musuh na hola ro elang hola ro musuh manang aha penaro apa yang terjadi induk ayam akan membuka sayapnya melindungi anak-anaknya asa boha asa unang boy dalang elang asa unang boy dalam mara bahaya terlindung bahwa induknya rela ido didok parpesalmen bere kamu ma debata parlinggoman dai dibuka do sayapna tuana ni jolmai tuak kana porsyein jadi untuk kena seha porsyata dia makadongan
So tungadok kita nama kilala. Di tonga-tonga ni hamatian, di tonga-tonga ni sahid, di tonga-tonga ni hamaulon. Manang di bahaya ala songonido edete. Nanggu malu sanga kalau tahilaladui ala tangan di bata. Habong di bata di laut nang di pesawat manang di dia pita berdalan. Habong di bata masuk. Habong di bata madonganita. Amin. Hidup di dongan do amana tu dia. So tung mabiar. Mar pesawat, mar kapal, mar huepe, pos ramu. Itu bertanya kau perjulu. Tangan di bata, mangalinggomi, lobi songon iduk ni manuki. Ala di bata, mahatau. Na, gurang dopinan alewu maparpudi. Di ayat siyai. Di ayat siyai di barkon, di mahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupo kodo tu nasida sian batang ay niyak ka hahisau mi edemi di mahapon hata di mahaponon natabuanon lapatannya disegarkan dikenyangkan molo bahasa Batak didok merupani molo di mahapon sabas natabuan sabas arum do tiki korni GKP do HKBP mole dehoni sabas ni namar HKBP adon dukuri, wah boleh torre dihu di sahira, na bergelora do rupani. Ahadon ni do tradisi hata sabas, hata di mahapon, hata imana kang di leon, jala di dok parpesal memma, songonima anak kita. Di mahapon debata do nasida tabo-tabo di bagasu, hata tabo-tabo. Molo tabo-tabo om, molo di halak Batak, molo pesta. Molo di bona pasugit, Roma rupani parhobas, itor di papuli do nungi potong, pinahanon, B2, itor roro ka ketua ni parhobas, papuli puang, tabo-tabo nai, tor di papuli do tabo-tabo nai, ala jabar ni parhobas nai, dung itor di papuli, itor di pamasuk ma, tuapi naung marjinggor-jinggori, naung mopiani, naung panasi, naung agarong karanai, ola di pamasuk tu si tabo-tabo nai, tor dibuat itor sudira lagi manulukon holan dua do anak ramuanna cabe do garam hola itu lukko tabo-tabe yallang tor puus do lagi lapatana tor mahbo tabune nah lagi itor mah ino jabar ni parhobas dangadong nasing hola tabo-tabo nei do ibabati asa mahap na sida asa tabo jala diulahun ulani dak kay buat sibuk-sibuk nei dan tabui walak bata dak tabo sibuk-sibuk ikut tabo-tabo nedo bere kamu alak bata molo nao pe manga di dia itu ripagi do tanggo-tanggo ra satu ngabain tabo-tabo ne asa pitor tabu ninar pani labatan na songoni do de bata tabo-tabo do dilet akana na burji tabo-tabo do di mahapon tu akana burjuro tu bagas di bata songoni do parpesalmen di lalebana do tabo-tabui ganu pare tabu tu paklana alun pagurakku ay modo pagurakku do akka kesehatan tabo-tabui boy do gabe darah tinggion, boy gabe kolesterolon, ale oti ma tabo-tabe, asa bagak jala dengan lapatanna berbagi ma, molo godang di mata pasu-pasu, tabagi una kolak kita, sotung kolesterolon, alai kon rak mahita, membagi tabo-tabe, songon raja parhobas, na di bona pasukiti, na parpudi dapat kadonga sa porsiam, laos imana tidak di ayat 10 sada. Di leo debata iya debata ima panodang hati uron disodangi do hita di leo do hati uron bayako kamu masongon nani do ni panorirang jesaya hahulumun namang konggomi portibion alaniaha alani dosa bayako kamu mamolo nunga roha holomo tu portibion sahat tu sadarion tay lalado asugari mate lampuon tongdo imana kangani golap jala hurang takas doa mudada ape hurang takas mamuda ala nunga roha tiurono terang ma mano dagi gabe tadau songoni ma didok parpesalmen hatani debatado gabe sulu-sulu dita hatan debatado gabe palito hatan debatado imana mano dangi ngulutong amen atau tapake hatan debata nunga remana hati uron tiurma lakata tiurma rumah tanggata
Tiurma panatapata tujudo, molo masion hita, manada hata di bata, epipanias, nunga di papata di bata, tiuk maibana, rodi salilina. Amin. Martayak kita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata, di pengoto kami marhiti hatam na badiye, ima asiniro kami na manotong rodi salilina. Pola Tuhan disebut kekuasaan rohami, ima songon tol khas rodi langit, doh songon aik nasumar. Ima Tuhan patuduhon hinabalgani holong ni roham laho marmagani ami. Tongali Tuhan papos marohanami lau madalan nampe di tonga-tonga ni pandemi. Porsedo hami Tuhan. Boy hami manal puhos salu neng. Ale Tuhan debata songon ima nang pakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Secara khusus Tuhan, dinaun di basa-basa hoko di tonga-tonga ni huriamon, ima sada danang boru di keluarga ni amanami, septian togatorop inang boru sitorus. Pasu-pasu ma Tuhan dak danahi rabdohot natorasna. Naksongoni ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natongo Tuhan di bagasan habuk ni roha. Imali Tuhan keluarga nami, keluarga nyonya si majuntak boru siagian na perjulu Tuhan di alapo ina nami ing. Asa homa Tuhan na mga puli sudia kapino para. Nangali Tuhan, ginang jumolo Tuhan di alapo na posom setonga-tonga nami. Ima amanami si tua timbul Julianus pardede Tuhan. Asima rohamali Tuhan debata di inanami nang yanakon na Tuhan na tininggal honna. Ina namin na makabaluhot Tuhan. Ima inang Carla Boro na 70 Tuhan. Asiro hamali Tuhan leonomu di ina nami gugune baru songon ina. Nakot jala ina na sitia ina Tuhan na mga sahon guarmi Tuhan. Ubalgar Tuhan holong niroham tuaka ina nama balu molo dihabur juhon. Songon ima Tuhan balga ni pasu-pasu mileot tu ina nami natar lumobi tu anakon na Tuhan ima yanakon nami si Eben. Asa di bagasan pos ni roha li Tuhan. Sudi keluarga terlumobi mayan akon nami ing. Asa di bagasan pos ni roha ibana Tuhan songon hatam na sadariom. Dangadong na sotar patubaw lubi Tuhan. Siya na upikir kami di beko tuak ka napor siya ing. Ali Tuhan di batang songon ima di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022. Amanami amang situa tumbur si manukalit naing purna bakti pensiu ma Tuhan siapa kobasyon di huriam. Atau ngali Tuhan basa-basa nabal gadui di naung boy Tuhan saat tu nama jalo pensiun. Asiro hamale Tuhan pasu-pasu ma naposo mira do keluarga. Nang Tuhan dia kapal kobasyon di huriam Tuhan akapat dita nang akapar halado kasitua nang sudi kategorial Tuhan. Pasu-pasu me Tuhan khobar tulo meniroham. Buno nami di bagasa tayang nami Tuhan natongo di bagasa parsahito dobe Tuhan ama nami si tua je pasaribu panjaitan mesian asi majunta nyonya tambunan bor si pahutar serwidi siagian. Tuhan di batatangi Tuhan ma suara nami oh Tuhan tung sao masakak mu Tuhan tuakka ya nakomu tuakka ama nami tuina nami akan aposomo Tuhan. Marhiti huasom na badiye mangalio kamalu matu nasida dangado Tuhan naso tarpatu pahong. Ali Tuhan debata songonima akarus ni huriam na di bagasan las ni roka marhiti gancang ni umur na marulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan minggu-minggu Tuhan. Salim madinasida hahipanson nang songoni Tuhan bisuk mamilang-milangi ari-ari na nilihomi asamar bisuk nasida makam mulatio pasu-pasumi. Ali Tuhan di batang songonima nang salu na karus ni huriam. Mulai danak sa tulan siya Tuhan. Nasohagwara kami Tuhan akapangiduan nami ele-ele nami. Songoni Tuhan akarus ni huriam Tuhan nama siol dia kasiol ni rokap. Nama siol dia kahagabion. Nama siol nang dia kaulaw Tuhan. Sesau masaka do lomo ni roham. Obar tu pasu-pasumi pasahato mo may Tuhan. Nang songoni Tuhan ito nga tonga ni bangso nami yon. Sesal pumasud na Tuhan akka. Hamaw lo tarlumobi ma pandemyot Tuhan. Asabuy hami saluk na Tuhan. Di bagasan akaulaw na maragam na pinasahami. Urasi mahami sadu sa pangalosan nami Tuhan Yesus Kristus. Asa badia hami dia dupam. Jalo ma Tuhan tayong ilit namin. Muliate ma Tuhan diho. Amen. Mari dimeta laos tapasaha ma
peliata. Las marohata di Tuhata Devata, las marohata di Tuhata Devata, las marohata di Tuhata Devata, haroroani hagogoni. Para sirohado Jehovah Devata, para sirohado Jehovah Devata, para sirohado Jehovah Devata, para sirohamanang kitao.
Tatangya ko ma pelian na tapapungom martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banagijang. Hodo hararoni salukut silihulihun na dinggando na sulibaso na maliutus. Upasatami masiyan nasa nanilihomitu kami. Pelian nami tuhom. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asa upasya kami pilianom. Pati bunal daw mo itong ni Huriam do di Portibion. Buhay marukan nami marhiti-hiti to dim. Asalam tadami godang ni selikol-likol itu kami. Asalam gigihay madok mo lihat itu hom. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di ba nagijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malo manirham de utongan son di ba nagijang. Leo kumatuham sa unun siya pare, si samadusa nami songop panesa nami, didusa nungan namardu sa tuhami, unak kami tugitu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hom. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midahom. Di dopaku Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tuto di munabi. Dihamuna do nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Siya bagasan uduk do seret ni rohanami parhobas di bagasan tikyon. Madok Tuhan mu saluna. Selamat hari Minggu madita saluna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.